Au cours des derniers mois, j'ai émis un certain nombre de déclarations publiques exhortant Na ya ti atënë ti yanga mingi so mbi sigigi na ni na ya ti anze so ahon fade, mbi iri fade azo kue so ala yeke na ya ti abongbi nde nde ti awakpale ti kodro ti Beafrika titene ala kai sarango kpale fade fade. Mbi tene mbirimbiri mbi tene, awasarango kpale so alingbi na ngangu ti CPI so fade ayeke lingbi ande ti bi tënë na li ti ala oko na oko kue. Kota pasi so ato nda ti tingo ni na nze ti septembre wala nze 9 ngu 2012, na ndö ti amolenge ti kodro ti RCA so ala yeke nga aturugu pepe me gi azo senge ti ya ti kodro. Ye so angba gi ti gue guengo. Mingi angangu sioni ye so si bongbi ti azo nde nde asara na akota crime so kue, pa ni asi fani mingi na dakua ti mbi ge. Ambera mingi asi ge na ndö ti aye so alingbi ti iri ni crime, na ayeke taa ye ti gbungo li biani. Nga si pa ti pasi ti azo senge ti ya ti kodro ahon taa ndo mbeni. Apa ni so asara tënë mingi na ndö ti fango azo so wungo ni ayeke ngbangbo ngbangbo. Aye tongana langongo na zo na ngangu wala sarango zo na ngbaa ti lango na lo wala futengo aye kirikiri wala mungo kungba ti azo wala sarango nyama ti tere ti azo na pasi wala kusongo azo ti londongo kodro na ngangu wala si amu mungo amolenge na ngangu ti gue na ni na ya ti turugu. Na ya ti aye so kue so, ala sara awapasi na mbana gi ndali ti da ti Nzapa nde nde so ala yeke gue daa ti sambela. Na peko ti gbangbango ya ti apa kue so dakua ti mbi agbangba, mbi kiri mbi mu yanga titene agi ya ti aye so kue fani oko mbeni na ndö ti atënë so e ma na ndö ti akpale so ato nda ti tingo ni na nze ti septembre wala nze 9 ti ngu 2012 so. Ayeke akpale so alingbi na ngangu ti CPI ti fâ ngbanga na ndö ni. So afa atene alondo laso ti gue na devant, dakua ti mbi ayeke gi lege ti rokoto apa ni na ayeke gi ya ni nga ti baa wala biani na gonda ni ngangu fâ ayeke so alingbi ti mu lege ti tongo nda ti bembengo ndo. Fade dakua ti mbi ayeke bongbi ngangu ti lo na lo so a iri lo Union africaine nga na lo so a iri lo ONU. Ala use so ala yeke kâ na ndö ti sese ti RCA awe. Dakua ti mbi ayeke pusu nga ande nduru nduru na tere ti akota azo ti Beafrika si e na ala e yeke lingbi ti ma yanga ti tere na ndö ti lege ti sarango akua. Kua so fade e lingbi ti sara si e yeke lingbi ti gboto awakpale so na dangbanga. Ataa tongana adu gi ti sarango ni gi ge na ndö ti sese ti kodro ni ge. Y compris à l'échelle nationale.